La democracia Es amplitud. Para mí, unión. Es contrapesos. Es diferentes opiniones. Es libertad. El concierto de Bad Bunny. Yo a unas marchas en contra del gobierno. Me pasó en el contexto del 2018, cuando las marchas reprimidas en contra del Estado y cualquier tipo de agrupación en espacios públicos podía ser considerado algo de alerta para las autoridades. Lamentablemente, del lugar de donde provengo, la criminalidad ha aumentado últimamente, por lo cual salir en las noches no es muy recomendado. En Venezuela yo muchos primos, amigos tengo que cada quien en su casa, cada quien está en lo suyo, nadie puede reunirse. Fue en el Mundial 2022, Bosnia y Herzegovina. Obtuvimos un tercer lugar en la categoría Open de rafting. Y sí, fue un orgullo muy grande ver el estandarte costarricense levantarse y que sonara el himno, porque habíamos concretado eso. En mi caso sí, digamos, en mi caso no hay forma de que en Nicaragua se pueda. De hecho, hay casos de aprisionamiento por personas que solo han levantado la bandera. Si yo les contara a ustedes, les puede parecer surreal o incluso hasta exagerado, como decir, madre, por una bandera te pueden meter preso. Pero literalmente las cosas están en Nicaragua porque se asocia la bandera a las personas disidentes, al gobierno. Entonces, si vos levantas tu bandera es porque estás demostrando que estás en contra del gobierno, por así decirlo. Me acuerdo de las manifestaciones de los estudiantes, ¿verdad? En los centros educativos ponían las banderas y para cerrar algún espacio y demás, porque los policías ellos pensaban, o no sé, que los policías no iban a tocar la bandera o no iban a respetar la bandera y todo el asunto, que la bandera me está protegiendo y así. En un principio, cuando recién comenzó esto del 18 de abril, cuando yo salí de Nicaragua y me vine para acá, sí tenía mucho miedo de andar posteando, como que para no exhibirme. Y ya durante el transcurso del tiempo, como que se me quitó con terapias, obviamente. Si yo estuviera en Nicaragua, probablemente o sea, ni siquiera la familia te deja, porque ya es la preocupación de lo que vos vas a publicar, ya no solo te afecta a vos, o sea, te puede afectar a tu allegado en ese sentido. Ahorita que estamos en proceso electoral, si alguno es contrario a algún sector, algún partido político y demás, siento que hay mucha gente que incluso ha dejado de opinar de temas políticos por el hecho de que le caigan, ¿verdad? Antes el tema de política, ideales, propuestas de gobierno se discutía entre amigos. La idea era ver y entre todos opinar y razonar cuál puede ser una buena opción. Llegó el punto de que hay una clasificación tan extrema que si tú tienes un ideal y yo llego y pregunto sobre otro ideal, me vas a exponer solo lo malo de lo que yo vengo a preguntar. No vamos a razonarlo, no va a haber un punto de diálogo. Y realmente ahora los jóvenes, nadie tiene como que mucho interés de hablar de política con el miedo de que sea categorizado socialmente. El proceso electoral en Costa Rica es una fiesta, la gente se ayuda a armar el toldo aunque no sean del mismo partido, ¿verdad? Si algún partido político en las mesas que están afuera del centro educativo le llegó el café primero, no sé qué, entonces le dan a los que no le ha llegado y después el otro se lo repone, y si alguno trajo galletas y el otro pan, ¿querés galletas? Pan, no sé qué, y entonces como que hay como esa parte, ¿verdad? Como no sé si has escuchado la frase que dice, a mí la política no me da de comer. Ajá. Al final sí. Y al final, o sea, ironías de la vida. Los ticos damos la estabilidad por sentada. Creemos que siempre va a pasar, no importa nuestro voto. Hasta que ya tenemos algo que nos afecta, ¿verdad? O que nos cambia la dinámica de vida, es donde entre todo eso hay que estar de acuerdo en estar en desacuerdo, ¿verdad? Pero también entre todo eso de estar en desacuerdo, también encontrar cuáles son los puntos de encuentro. Da miedo debatir. Yo soy una persona que a mí me gusta mucho como conversar en redes sociales, pero en estas últimas elecciones he tratado como tal vez no llevarlo hacia, no es que esta persona tiene estas propuestas y esta persona tiene otras propuestas, sino como más bien como infórmense
Ahora hay muchísimas herramientas como para poder informarnos, pero sobre todo salir a votar, porque realmente también las últimas elecciones, lo que ganó al final fue el abstencionismo. Para mí las últimas elecciones fueron una pantomima porque ya se sabía, o sea, ya no era una sorpresa para nadie, o sea, un contexto en que apresan a los candidatos presidenciables, exilian a un montón de gente, no hay libertades públicas, no hay facilidades, no hay medios de comunicación independientes en el país, la prensa está exiliada. Ante todo ese escenario, ¿cómo es posible que pensé en una votación? Entonces nada más es un juego, una pantomima de que, ay, bueno, son votaciones, pero en realidad, en esencia, no hay votaciones. Hubieron unas elecciones que igualito no se cumplió el resultado. Yo estaba aquí en la embajada de Venezuela, que hubo elecciones aquí, principalmente nos limitaron también el hecho de votar porque te pedían requisitos de residencia, sin 20 años en el país de Costa Rica para poder votar. O sea, pusieron muchas trabas para que uno pudiera votar, lo que eran los electores nuevos. Dimos la oportunidad de que vamos a unas elecciones otra vez. Ese día, cuando ya dieron los resultados, yo dije, no, lo volvieron a hacer porque siempre ha sido así. Pero yo siento que estas últimas elecciones en Venezuela fueron un momento crucial porque nunca se había involucrado tanto la gente, en el sentido de que la gente fue la que resguardó su voto, la gente fue la que decidió estar hasta las 11 de la noche, hasta el otro día esperando su boletín de que yo voté, yo aquí cuido mi voto. Siempre es como importante este tipo de conversaciones, inclusive con, digamos, como Venezuela, con Nicaragua, ¿verdad? Porque a veces, y yo lo veo como ahorita, si no salimos a votar, ¿qué es lo que va a pasar con Costa Rica? ¿Qué es lo que puede pasar? Hablar de la represión de Nicaragua es fatal, una cosa feísima. O sea, ni siquiera uno puede imaginar. Entonces la represión es feo. En mi caso, por ejemplo, para agregar un poco de contexto, mi papá es periodista del Caribe Sur de Nicaragua. No sé si recuerda una radio que se llama La Costeñísima. Él tenía un programa de radio donde hablaba en contra del gobierno de lo que comenzó a pasar, cada que él hablaba, habían 2 patrullas de la policía fuera de mi casa. No entraban directamente, pero un mensaje de, mira, si seguís por ese camino, esto es lo que te va a pasar. Sí me marcó mi última protesta porque fue en el 2017. Me fui hasta la capital con un grupo de jóvenes. Nos fuimos todos y marchamos y protestamos. Y lo que me marcó esa vez fue que los mismos políticos que uno estaba apoyando, digamos, en contra del gobierno, te vengan y te digan, no, ya te puedes ir a tu casa, te comes una arepa y listo. No ha pasado nada. Salí a protestar porque yo no me quiero ir de mi país. Yo quiero luchar por mi país y el simple hecho después le vengas y le digas a tu mamá, a su mamá le llegue la noticia de que no, murió mientras la mamá estaba trabajando o algo. Entonces, esa protesta para mí me marcó mucho, que no salí más. Y creo que a muchos venezolanos le marcó mucho porque muchos dejaron esa fue la última y muchos venezolanos ni siquiera salieron después del año a votar. Yo salí de la casa como que si yo fuera un delincuente y yo sin hacer nada, simplemente por el hecho de protestar por un bien. Sobreviví a un ataque de 14 horas bajo fuego, entre 14 y 17 horas bajo fuego, en una parroquia de una iglesia católica que abrió las puertas. Nos atrincheramos en una iglesia. La iglesia nos abrió las puertas para que nos pudiéramos refugiar. Luego el fuego cesó por una intervención de la policía, de la empresa privada, la conferencia episcopal, y a partir de ahí yo ya nunca pude volver a mi casa porque la policía nos estaba buscando a las personas que nos atrincheramos. Desde ahí tuve que andar movilizado en casas de seguridad en el país como un delincuente, hasta que mi familia tomó la decisión de mandarme al exilio, y por supuesto mi vida desde entonces ya no fue la misma. El tema de la protesta que me ha marcado más bien ha sido algo positivo, ¿verdad? Yo soy de Punta Arenas, ¿verdad? Y ahí en el 2000, ¿qué puede ser eso? 19, por ahí, salieron los estudiantes del liceo salieron a marchar y todo el asunto, ¿verdad? Entonces se paralizó la Interamericana, en un momento los chicos paralizaron la Interamericana,
y estuvieron ahí, después fue el mediático, hubo un pronunciamiento también de la Defensoría de los Habitantes. Bueno, para no cansar con el cuento, hoy es el colegio con el mayor recurso económico invertido, ¿verdad?, en la historia de Costa Rica. Me recuerdo muy claramente que yo en aquel entonces, una persona más inmadura, claro, le dije a mi mamá que están haciendo ese poco de vagos, utilicé ese término, y ella me paró y me dijo, no les llame así, ellos están defendiendo sus derechos y sus perspectivas. Me dio un billete y me dijo, vaya, cómprele frescos a los que pueda. Y esa fue mi forma de chiquitito, mediana edad, digamos, decirme, vaya y participe aunque no sea su punto de vista. ¿Cuántos años tenía? 15 años. Bueno, sí, ya entendía, pero yo los veía y no entendía bien el trasfondo de lo que estaban peleando. Lo que a mí me marcó fue poder participar en la vía pública, la libre movilización, la capacidad de reunirte, cosas que a ustedes les pueden parecer como súper básicas, que uno ya la ha venido perdiendo. A mí eso me impactó al venir y decir, mira, esto es vivir en democracia, wow. Y siento que ahí también cabe mucho la democracia, la idea de organizarse libremente. Sí. Yo confío mucho en la democracia costarricense, confío mucho en el Tribunal Supremo de Elecciones, pero sí se ha vulnerado o se ha afectado, ¿verdad?, esa posibilidad de la confianza de hablar libremente de quién soy, de qué pienso y qué hago, ¿verdad? No podemos jugar, digamos, ahorita ustedes alababan algunas cosas de Costa Rica y creo que esas cosas que nos hacen sentir orgullosos y demás, tenemos que tomarle cariño y defenderlas. Entonces, Sí, siento que ahorita estamos como en un momento de que todavía estamos a tiempo de poder defenderla. Y que eso inclusive como una responsabilidad de todas y todos las personas que vivimos aquí, pues de respetar la democracia costarricense, de verdad. Hay tanta información en la calle que ahora no se sabe qué creer y viene ahora a nuestra época la inteligencia artificial que dificulta todo un poco más. Así que siento que la democracia sigue existiendo, los jóvenes quieren como participar más, ya se dieron cuenta que realmente tiene un impacto sobre su día a día. El reto es defender esa democracia para mí. Y sin duda yo me llevo valores que he aprendido de la democracia, que en un proyecto de restauración de mi país, que en algún momento espero vivirlo, me toque llegar a implementar. Entonces, súper bonito la democracia que tiene acá. Quisiera implementar si en algún momento de mi vida llego en Nicaragua, qué bonito sería. Venimos de unos países donde la separación de poderes no existe, entonces al ver tú acá de que se están diciendo cosas unos con otros, yo diría que es parte de la democracia, es parte del diálogo, aunque no lo saben transmitir de cierta forma, y tú no puedes decirle a alguien que haga lo que tú quieres que haga, porque, o sea, ¿dónde está la libertad de expresión? Entonces, es lo bonito y espero que aún se mantenga y que sigan peleando las veces que sea necesario.